This is called the boss cutting. Se samukta chatkadaubani. So they are heading for the cravat. Samukki leisabising ne se. Oi, hi tulo he. Hi tulo, oi. Hi tulo ne. Ui, ui, sidi, hi. Ui, ning, ui, si. Maton du kapo, maton du. Maton du. Wai du, wai du. Kapo, kapo. Kapo wai du. Pale da. Pale da. Tongthoi ko. Tan bro. This is the Bolero pickup. Ground clearance 180. Nanggina 190 ra? Khara wangni. 4x4. Oi! Kabimbu ya! Wangbo! To tao lai khai! Oh! Hey, hey! Asano kapo ho!